Pamirsa, COVID-19 janten mawasana majeng Bank Perkreditan Rakyat, BPR. Ngampenin pikobet inucap samian BPR sagilik saguluk mautsaha antuk nincapang likuiditas BPR. Sekretaris DPK Perbarindo Badung Wayan Eka Sudirta maosang, panincapang likuiditas BPR kacihnayang antuk nyaga cash ratio ring kawentenan sane aman. BPR ring Kabupaten Badung antuk sinarengan mautsaha nyaga rasio cash kantos mungguh langkungan 10% anutin Otoritas Jasa Keuangan, OJK. Sudirta nlatarang samian BPR ring DPK Perbarindo Badung sagilik saguluk ngwantu BPR ring wilayah DPK Badung sane ngarepin pikobet likuiditas. Kahanan inucap pinaka kasumakenan samian BPR ring Kabupaten Badung mangda sida nagingin rasio cash rajeg mungguh ring langkungan 10%. BPR ring DPK Perbarindo Badung, akehnyane 48 BPR. Samian BPR ring Badung sampun cumpu tur sumaken antuk ngwantu nincapang likuiditas. 48 BPR ring Kabupaten Badung sagilik saguluk ngarepin sajeroning pikobet ring tengahing panglimbak pandemi COVID-19. Pikobet punika sakadi likuiditas BPR antuk cash ratio BPR minimal 10% anutin imbauan OJK. Bisnis Bali nguningayang.